Okay, so welcome back, and we'll go straight into the round 2 of the Startup Showcase. And a reminder of how this is going to run. So we have 4 startups again. Each of them will pitch for the 5 minutes. And after each pitch, our dragons will have 3 minutes to ask questions. Then we move on to the next startup, and after all those 4 pitches, everyone will get to the board for your people choice after this round is over. So please don't forget to actually vote, and we're going to be able to know the people choice award. All right, so starting off is Yuya. Sasaki, CEO of Star Resort, and he's pitching in English from the stage here. And so, Yuya, over to you. Good afternoon, everyone. To introduce myself, my name is Yuya Sasaki. I am the CEO of Star Resort. I would like to take this opportunity to talk to you about the product. Our product is D2C condominium for sale. You can become a hotel owner from one room and operate as a hotel when you are not using it. Of course, we keep it clean for as long as you don't use the hotel, so it's always clean when you come to the hotel. So I think there are these issues in the structure of the industry. Intermediate cost is very high. Developers cannot get loans from banks due to COVID-19. Our office has not operation hotel, so they does not know efficient operation method. And planning companies have no connection with customers, so they don't have their use needs. Please turn your attention is a diagram of the diagram. It is so far from company to customer. I think this way how to solve these problems. We can reduce costs so we can create high yield real estate investment products. We and customers cannot connect directly. We can reduce operating costs and increase profits by breeding that enable effective operations. And planning companies have no connection with customers, so they don't know their true needs. The reason for this is to eliminate intimate costs. This is most important point. Here is this one because here's because by making everything from planning to sales, we can continue to convey our brand directly to our customers. Our competition is we can complete everything from planning to operation and sales in-house, and we specialize in Okinawa, so we can get good land information on Okinawa. Land information is most important for real estate business. We operate a hotel, so we have wealth and knowledge. This picture is our hotel in Okinawa and Huron Island. Our business model is article design fee and sales fee. So, now let's take a look at our first project in Okinawa. This is Infinity Pool.
and Rock Bar 2, and Villa, and Loom. Future, we are proceeding with multiple plans to open resort or remote island that are popular in Okinawa. For example, Ishigaki Island, Miyako Island, Yoron Island. We are planning to open resort not only in Okinawa but also overseas. We aim to open 30 resorts by 2027. So you can buy one room and villas in one of these luxury hotels. The purpose of the purchase is to invest or private use. That brings me to the end of the presentation. Thank you for your attention. Thank you. 質問日本語で。はい、質問は日本語でお願いします。お願いします。じゃあ質問タイムお願いします。はい、じゃあ私から、はい、勝瀬と申します。これアメリカではよくあるタイムシェアっていう形の、はい、商品かと思うんですけれども、はい、これリターンっていうのはギャランティーですか？またタックスブレイクのようなインベスターにとって何か利益のあるリターン以外に利益のあるものってあるんでしょうか？ありがとうございます。こちらのプロダクトなんですけども、ビジネスモデルとしましては、タイムシェアではなくて、一室一室の所有になりますので、いわゆる分譲マンションと同じような、事業モデルになります。なので、リターンとしましては、はい、日々のもう収益でしたり、エグジットする際の売却益になります。この2つですね。なるほど。その後、オペレーション、誰がメンテナンスするかっていうのと、あと誰がその商品を売ってくれるのかっていうのが非常にオーナーさんにとっては気になるところだと思うんですけども、メンテナンスっていうのはオーナーさんの負担になるんですか？それとも御社がメンテナンスしてくれるんですか？メンテナンスは弊社になりますね。弊社が、プロフェッショナルのオペレーションチームが社内にございますので、そこで、ホテルの管理などをさせていただく予定でございます。じゃあ30社オペレーションするってことは、かなりのこれからボリュームが増えていきますけれども、それのチームというのは十分に。そうですね、はい、もうすでにおります。そうですか、はい、ありがとうございます。質問いいですかね。はい、お願いします。タイムシェアじゃなくてコンドミニアムの、販売っていうことなんで、それはそれでよくあるビジネスだと思うんですけども、そういう中でどこにその新しいビジネスチャンスを見出されたのか、その辺もうちょっと詳しく聞かせてもらえたらと思います。ありがとうございます。それで言いますと、通常の分譲ホテル、分譲コンドミニアムで言いますと、こちらのビジネスモデルになるんですけども、企画会社から、バイのその投資家のところまでかなり中間会社がたくさんいらっしゃるんですね。ここでだいたい原価のだいたい 1.5 倍から 1.8 倍の数字になるんですよ。めちゃくちゃ割高で皆さんこれ買われていて、実は。なので、例えば沖縄で類似のコンドミニアムとかでいうと、不動産の利回りでいうとだいたい 3% なんですね。これ弊社が中間コストを排除して、基本的にこの社内で全部実施ができますので、そうすることによって利回りが平均 3% のところからだいたい 6.5% から 7% まで上がるんですよ。そこで投資家さんにとっては買ってしっかり利回りが上がるっていうのもありますし、やっぱりいい商品を適正な価格で所有することができるっていうところがメリットだと思っております。大体のユニットプライスのイメージってどのぐらいなんですか？8000万円から4億ですね。ビラが4億です。坪単価で80万円から600万円なので、都内のマンションに近いような価格帯ですね。ちなみに、先日、ちょっとリリースをちょっと出させていただいたんですけども、このファーストプロジェクトの販売の、その際には、1時間で約200名の購入希望者が集まりました。で、今回のファーストプロジェクトは40室しかないので、おそらく抽選になるかなと思います。ありがとうございます。はい。では佐々木さんありがとうございました。Okay, so we're going to have three more startup pitches, all joining online. So
the second pitch is actually coming. It will be done by the Kazuhisa Takahashi, CEO Tripla Corporation. Kazuhisa, are you ready? Yeah, I'm ready. Okay. じゃあよろしくお願いします。聞こえますか？これ、プレゼンテーションのピッチは私が送るんじゃなくて。next slide って言っていただければ、順送りさせてもらいます。わかりました。よろしくお願いします。トリプラ株式会社の高橋です。よろしくお願いします。今日ですね、コロナ禍におけるですね、弊社の役割とマーケットの状況、そして弊社のサービスについてご説明させていただければと思います。次のスライド、next page, please. Next slide, please. で、弊社の概要になりますけど、2015年4月に創業しましたスタートアップ企業になりまして、今ちょうど7年近くやってるんですけど、5回のラウンドをですね、資金調達のラウンドを繰り返して、やってきております。で、創業メンバーはですね、私ともう一人トリユという2人で創業しまして、2人とも X アマゾンのメンバーになっています。次のスライドお願いします。で、弊社の、事業内容になるんですけど、基本的にはホテル様、旅館様といったところがお客様になっていまして、そういったところにですね、弊社の IT サービスを提供することによって、より良い、イノベーションを感じるようなですね、旅行を提供していくというのをミッションビジョンに掲げてやっております。次のスライドお願いします。はい。で、弊社ですね、IT 企業になっておりますが、一番の特徴としては20カ国以上のですね、国からメンバーが集結して、事業の方を行っているというので、非常にダイバーシティの、高いですね、バックグラウンドでやっております。で、開発の方法としては、アジャイルなアプローチでやっていますので、お客様の要望を聞いてですね、瞬間的に機能を出していくというところを、主眼に置いてやっているという形になります。次のページお願いします。はい。で、主に、提供させていただいているサービスなんですけど、ホテル様、旅館様のですね、公式ウェブサイトにおきまして、予約が取れるブッキングエンジン、そして AI チャットボットサービス、あと CRM とマーケティングオートメーションサービスというのを中心に行っています。今、ホテルさんですと、1000件以上のホテルさんに提供させていただいているという形になっています。次のページお願いします。で、次のページ。はい。で、実際にですね、今、皆様ご存知の通り、世の中が置かれている状況ということですけど、コロナ前はですね、ホテル業界さん、旅館業界さん、非常に好調だったんですけど、コロナが始まって、稼働率が大きく落ち込むというようなところがあるんですけど、右下のですね、折れ線グラフ見ていただきますと、公式ウェブサイト経営の売上というのが、コロナ前に比べてですね、100% で、キープしているというところが一番、我々のサービスの強みだと思っているところになっています。次のページお願いします。はい。で、やはり公式ウェブサイトの強みというのはお客様のデータがちゃんと取得できるというところで、名前ですとかメールアドレス、電話番号、こういったところが取得できますので、こういったお客様に対してですね、メルマガを送ったりですとか、新しい施策を行って、ワーケーションですとか、そういったプランが、作りましたよということであれば、そういったところでコミュニケーションすることができるというところで、やはり公式ウェブサイト経営のお客様ですと、強いブランディングができるというところが一番の特徴になっているかなと思っております。次のページお願いします。はい。で、ホテルの集客のヒストリーっていうのが、もともとはリアルエージェントからですね、集客してきて、今はですね、OTA というところが主流になっていますけれど、今後は、DX のソリューションを強めていった上で、オフィシャルウェブサイトのソリューションが強くなってくるんじゃないかなと考えています。次のページお願いします。はい。で、世界のですね、グローバルブランドを見ましても、マリオットさんですとか、そういったところもやはり公式ウェブサイトのダイレクトブッキングチャンネルを強めていくというところになっていますので、こういったところに、弊社トリプラのサービスが寄与できればと考えております。次のページお願いします。次のページお願いします。はい。で、まず最初にですね、弊社のトリプラホテルブッキングという予約エンジンのサービスの特徴ですけど、UX、UI が非常に OTA に近しい形と、あと最初の入力ステップでですね、22秒で最短予約できるというところで、予約コンバージョンを高く取ることができるというのが強みにやらさせていただいている商品になっています。次のページお願いします。
で、実際に導入していただいたホテルチェーンさんの実績もですね、導入前の比較しますと、実際にダイレクトチャンネルからの売上比率というところが数倍に上がっているというような実績が出てきております。次のページお願いします。はい。で、弊社のですね、成長ストラテジーとしましては、もちろん、うちの機能開発というところもあるんですけど、外部の機能との連携というところも力を入れてやらさせていただいております。次のページお願いします。はい。で、実際に、弊社の、これまでの流れですけど、ちょうどですね、リリースしてから2年間で、このホテルブッキング1000施設を超えるような形で、ご契約をしていただいているという形になっています。次のページお願いします。はい。導入施設数の、カスタマーの事例になっています。次のページお願いします。はい。で、弊社ですね、トリプラはですね、ブッキングエンジンに限らず、ホテル様の公式ウェブサイト周辺の、エコシステムを支える DX パートナーになろうというところで、弊社はですね、ブッキングエンジンの他にも AI チャットボットサービスですとか、メタサーチ連携ですとか、CRM といったところを、提供させていただいています。で、ちょっと次のページお願いします。次のページお願いします。はい。で、AI チャットボットサービスはですね、公式ウェブサイトの中で、チャットでお客様とのやり取りができるというところで、こちら多言語で提供しているサービスで 95%AI で回答できるといったようなサービスになっています。次のページお願いします。はい、で実際にですね、ブッキングエンジンのコンバージョンにおきましても、ただ単にブッキングエンジン使っていただいているよりもですね、AI チャットボットと組み合わせて使っていただくことで、高いコンバージョンが、提供できるというところの実績も出ております。次のページお願いします。あと最後ですね、トリプラコネクトという CRM なんですけど、従来の CRM、どうしても PMS からデータがスタートしていくので、なかなかインターネットとつながったですね、マーケティング活動ができないんですけど、弊社ですね、クッキー ID というブッキングエンジンから取れるですね、マーケティングデータを主体として CRM の方を構築しているので、様々お客様に対してマーケティングアクションが取れると、こういったようなトリプラコネクトという CRM を今月リリースさせていただいております。で、次のページお願いします。はい。で、実際にですね、クッキー ID を、お客様が、公式サイトを訪れるとクッキー ID が指摘されて、で、そこからですね、様々なマーケティングアクションが取れるんですけど、予約情報が入ってくるとお客様の個人情報と紐づき、で、そのお客様が会員になっていただくと会員情報と紐づいていくという形でマーケティングアクションの方を取っていくことができるようなサービスになっています。次のページお願いします。はい、で具体例なんですけど、例えばお客様の名前がわからない段階でもですね、こちら AI のチャットボットサービスの吹き出しですけど、このお客様はビジネス客だなとか、このお客様、リフトスキー客だなということが分かればですね、そのお客様のセグメントに合わせて、こういったバナーを出し分けすることができるようになっていきますので、予約のコンバージョンを上げていくことができるよというようなサービスになっています。次のページお願いします。でその他にも、メルマガなんかもですね、全会員の方に送るんではなくて、例えば昨年クリスマスに家族で泊まっていただいて、クリスマスケーキをオーダーしてくれたお客様には、今年もいかがですかという形でセグメントを切ってメルマガなんかも送ることができますので、高いコンバージョンを実現することができるという形になっております。次のページお願いします。はい。あと、SNS のマーケティングに関しましても、AI チャットボットで Facebook メッセンジャー、LINE ともつながっておりますので、セグメントを切ってですね、プッシュ通知なんかも送っていけるというのがトリプラコネクトの特徴になっております。次のページお願いします。はい。で、以上になります。ありがとうございました。はい、Thank you, 高橋さん。お久しぶりです。Okay, so time for the dragons, okay? お久しぶりです、高橋さん。こんにちは。誰かと思えば、レンさんじゃないですか。はい、素晴らしいサービスだと思って、本当感心して聞かせていただきました。このサービスが、すごく大きくなっていった、今以上に大きくなっていったときに、どういうことが想定されます？例えば、そのアマゾンが、かつてですね、某大手家電量販店からこのサイトにアクセスするのをブロックされてたようなことがあったと記憶してるんですけれども、例えば、トリプラが、大手の OTA に
料金をこう取りに行くのをこうブロックされたりだとか、なんかそういった抵抗って想定されたりしますか？今起きてたりするんですかね？今現在はまだ何も起きていないですね。で、やっぱりこう、シェアがどれくらいかっていうことだと思うんですけど、今公式ウェブサイト経由の、レベニューシェアっていうのがですね、日本全体で、まあ大体ですね、10% あるかないかと言われているんですね。で、いや、これがですね、まあ電話なんか含めてもう少し高いんですけど、OTA のシェアに近づいていくと、まあそういったところも想定していかないといけないかなというふうには考えていますけど、今のところ、そういったところの、問題は起きていないかなと。悲しいことに起きてないかなというところになっています。あと、そもそもですね、ホテルさん全員公式ウェブサイトから集客するっていうのはなかなか難しいと思うんですよね。やっぱりブランドの強いホテルさんと、まあ、これからブランドをどんどん強めていきたいホテルさん、2種類いらっしゃると思いますので、まあ、そういったところで販売チャンネルの出し分けといったところとか、あと公式ウェブサイトの、強弱の付け方ですとか、まあ、そういったところの戦略においてもですね、我々の方でサポートしていけるような体制を作っていきたいなと思っています。ありがとうございます。頑張っていただきたいと思ってます。はい、ありがとうございます。勝瀬です。はい、僕、ブッキングにいたときにですね、ブッキングスイートというのがちょうどラウンチされたときで、まあ、これがホテル用のブッキング、まさにブッキングエンジンだったんですけれども、この時に非常に大きな壁にぶち当たったのが2つあります。1つは PMS との連携、あともう1つがですね、顧客というかユーザーのトレーニング。はい、ものすごく機能をいっぱい作ってもトレーニングをしないとそもそも使っていただけないっていうか宝の持ち腐れになっちゃうっていうところがあって、この壁をどういうふうに越えていく予想されていらっしゃるのかというところ、あと PMS って非常に複数まあたくさんとか大きなところもありますけれども多岐にわたっていて、そことの連携ができていないとブッキングシステムがうまく動かないと。このコネクティビティの問題に関してはどのように解決されていかないんでしょうか。はい、ですね、まず日本のドメスティックだけでですね、商売していく上では、サイトコントローラーと言われている4社さんいらっしゃいますので、基本的にはブッキングエンジン、サイトコントローラー経由でですね、PMS との直つなぎをしなくても商売していけるかというふうに考えています。ただ、何かですね、特殊事情があって PMS とつながないといけないというケースにおいては、今のところは日本国内においては、そういったカスタマイズでのコネクティビティを、提供させていただいています。でも問題はですね、ブッキングスイートさんやられたということなので、海外だと思うんですね。手数料払ってつなぎってことですね。はい。ごめんなさい。チャンネルマネージャーさんには手数料をお払いして、つなぐということですね。そうですね。はい。はい。で、海外におきましては、うちはちょうど台湾に支店があるんですけど、台湾なんかはサイトコントローラーないのが主流になっているので、こういったところとはですね、PMS のコネクティビティ作っていかないといけないんですけど、今おっしゃられる通り、一社一社 PMS つないでいくと非常に時間かかるんですよね。ですので、今そこの問題解決ソリューションというものをちょうどうちの中で作り上げているところになっています。で、ちょうどですね、そういった今 API と API つなぐようなサービスみたいなものも世の中に出ているので、そういったものを活用していこうかと思ってるんですけど、今現在は実験段階中という形になっています。そこの部分が解決Well, I 上がってます。もうちょっと時間がアップなんでですね、ここでちょっと打ち切りさせてもらいます。はい。はい、すみません、ありがとうございます。高橋さん、ありがとうございました。では、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。じゃあ、well, we have a next startup, Genri, Goto, Kotozna. Goto-san, are you there? Okay, all right. Yeah, but okay. So sorry, the internet is a little bit unstable. Oh. Okay. Please. You hear me? Yeah, we can hear you. Okay. Good afternoon, everyone. I'm Genri Goto from Kotozna. Sorry for not appearing in person due to the notorious quarantine after the travel to the United States. Yeah, the internet connection is very, very bad here. Chatbots, how effective are they really?
Singapore had a good laugh after how Jamie, the chatbot, responded to a parent inquiring about a daughter possibly contracting COVID-19. We all have had our own disappointing chatbot experiences. Clearly, chatbot is not the answer to giving high-touch customer service. Next, please. Another pain point is what the Economist reported. 40–90% of financial losses experienced by larger businesses are due to language barriers. Next, please. Our solution to this real pain point is our multilingual live chat. It helps businesses deliver high-touch customer experience despite language differences. Our product is currently launched on the Marina Bay Sands website. This is how it looks on the guest side. The guest goes to the company's website and starts chatting with the company's customer support staff by simply launching a widget. Next, please. This is how it looks on the staff side. We developed this live chat portal and we continue to enrich its features and performance. Next, please. Looking at it side by side, the smartphone on the right is used by a Japanese guest, and the portal on the left is operated by an English-speaking staff. As you can see, languages are seamlessly translated. The guest types in Japanese, and the staff receives the message in English, and vice versa. Our product does not only translate, it also helps businesses handle inquiries more systematically. Next, please. Our product impressed Marina Bay Sands no less. As Marina Bay Sands director, Ms. Shu said, Kotozna has better translation accuracy than other translation services. Next, please. Studies show that customers are 70% more likely to buy if they are able to use their own language during the transaction, and 86% if they are happy with the service, regardless of the cost. Our multilingual live chat may increase conversion and improve customer satisfaction. It can help business cut labor costs and improve efficiency. Next, please. Businesses spend over $240 billion per year to receive customer inquiries through mediums that our product also covers. Through our partnerships, our obtainable market is $12 billion per year. Next, please. Our subscription fee is $100 per staff per month. Next, please. Our product is 20 to 50% more accurate than Google Translate or Microsoft Bing. It can be used in other industries, not only in hospitality. Next, please. Multilingual translation has always been Kotozna's specialty, and since our founding in 2016. Next, please. I'm Genri, CEO and founder, and I also founded Japan's first and largest online drugstore, Kenko.com, listed and sold to Rakuten in 2014. Kei, one of my team members, oversees the development of the product itself. We set the vision for our product, but we owe the realization of it to our amazing diverse team of engineers in Japan. Next, please. We have a strong distribution partner in Japan, JTB, Japan Travel Bureau, Japan's largest travel corporation. Presently, at least 200 hotels in Japan are using a flagship product, Kotozna In-Room. Next, please. We are looking for more customers, partners, and mentors. Let's have more meaningful conversations and build genuine connections. Thank you very much. Time for the questions by the dragons.
it's also covered by tech giants like Google and others. Where is your the real competence? I guess you don't have that engine itself, but where does your core come? Yeah. Yeah, we do use the general engines such like Google Translate or Microsoft Bing and those kind. And we use several machine translation engines. And we use according to the languages. And so they have the strength and weakness by languages. And also we do have a industrial customization, especially hospitality industries. And also for each hotels, they do have proper nouns like hotel names or restaurant names. And we do have a customization for each hotels. Thank you. Hi, Genri-san. I wish you were there when I was running Handy. Yeah. So we work together. So, well, I know all three dragons. Yes, and I think the distribution is going to be probably the issues. And in Japan, we have a handheld device, right, which has been quite popular. And once you had it, I think there's a limited incentive to buy the second or third services, right? How are you going to pass that hurdle? Basically, how are we going to eliminate the existing handheld devices? Yeah, our service is a SaaS model, so the cost is very cheap. And also for the distribution channel, we do have a strong partnership with JTB. JTB is our domestic exclusive partner, and they do have a team to sell our product not only in Japan and all over the world, and especially in domestic market. They are exclusive distributor, and they have a very strong sales force here. Okay, so you think a JTB is going to help you to penetrate to the hotel market? Yeah, I hope so. Okay, I believe so. You. What's the actual usage rate? I think, it is one thing to have deals with, hotels and travel agencies, but, to actually, let users use the service, there will be, I imagine, there are some hurdles as well. Yeah, actually, this live chat service is only for MBS now, because we do have we do have two solutions to the hospitality industries, and we have in-room service that is the communication between guest room and staff. So in the guest room, they have the guests have smartphone and scan it and communicate with the staffs. That is in-room. That is distributed to 200 domestic hotels in Japan. But for this solution, this is POC by the STB, Singapore Tourism Board in Singapore. And now this is the POC phase in Singapore now. Thank you, Genri-san. So we actually have a last but not least the speaker, the presenter here online, Darren Juan, CEO and founder Owlting Group in Taiwan. So, Darren, are you ready? Yes, I'm ready. Okay, over to you. Okay, thank you. It's my pleasure to meet everyone. I'm based in Taiwan, but I used to work in United States, Silicon Valley for a long time. Yeah. So today we are going to share how we are going to use the blockchain and technology, especially the payment, to solve the pain point for the travel industry. Next, please.
And next page. Yes, yeah. So the company has been established for 11 years, and we are invested by SBI Holdings Kitao-san for back to 2018, and then we are going to be public in Nasdaq, probably this year. And then the company has different branches in United States, Japan, Taiwan, Hong Kong, and several other countries. Yeah, next please. Yeah, so this is our locations globally, and then we are keep expanding in the coming years. Next please. Yeah, so my background is I studied encryption from Boston University, and my professor is actually the inventor of quantum computing theory, Magalhaes left-hand theory. So I am actually the earliest investor in the whole blockchain companies in Taiwan back to 2014. So we have created the largest crypto exchange in Taiwan, and then the largest cold wallet company in Taiwan is called CookieX. They are both invested by SBI Holdings from Japan. So we had been one of the earliest pioneer in the blockchain industry. Next, please. Yeah, so last year, the former Nasdaq vice chairman, Sandy Furcher, he also joined our company because he believes the vision for the company using the blockchain to solve the global payment issues. Next, please. So the company, since we are 11 years old, so we majorly covers B2B business and then B2C business. But majorly, I think we focus on the travel industry and then the payment. I will explain the major business to you later. Next, please. Yeah, so this is our company. So we have several flagship products. It's called Owlting, the blockchain solutions for hospitality industry, integrating PNS, channel manager, and then booking engine. And then we also have a customer platform. It's called Our Journey, which we're providing global bookings. And then we also building other several product lines. For example, the NFT marketplace using blockchain to create the art industry. But the whole core for the company is we are actually building an ecosystem that is using the payment to solve the e-commerce issues to make every transaction cheaper and faster. Next, please. Yeah, so this is our flagship product. It's called Owlting. Next, please. Yeah, so Owlting, we have already connected with the global largest online travel agencies. For example, Booking.com, Expedia, Airbnb, and other online travel agencies to help them to prevent double bookings. Because traditionally, the industry has using three sets of software to manage the inventory for hotel owners and then for B&B owners. So the problem became whenever there's a new booking coming into one channel, the owner need to be close the other rooms on other channels. So the reason we are using blockchain to solve the pain point is blockchain has an algorithm to prevent double spending. Especially in the Bitcoin network, you can see that although there's millions of the users on Bitcoin ledger, but there's not any single double spending on the Bitcoin ledger. So we are actually using the same algorithm and the blockchain based on Ethereum to solve the problem. So Owlting, you can consider it is the Salesforce.com in the hospitality industry. Every B&B owner and then every hotel, they will need one set of the software to manage their hotel rooms and then price and then inventories. Next, please. Yeah, so in the last only 3.5 years, we have processed over 400 million US dollar orders. And then although the COVID-19 has hurting the world, but since we are a SaaS company, so the service keep growing, and then every year we have about 200% growth, and then
the growing is gonna keep continue. And I think starting about 2 years ago, we have a solution that can turn the global the GMV we process from the hospitality industry into a new revenue. Next, please. Yeah, so this is our coverage. So we also have the Shirakawa village using our system, and then we are using blockchain technology in several other industry, for example, agriculture, NFT, and others. Next, please. Yeah, so here's the payment. Yeah, so let me briefly explain. The world has changing from cash to check to credit card to mobile phone, and then right now this is blockchain. And OCC from United States, they announced that the stable coin could be used to exchange the value for money in the future. So I think we are one of the company that's building one of the most pioneer solutions in the world using stable coins and then other blockchain technology to solve the pain point for the payment. Next, please. Yeah, so we have several solutions that's based on the blockchain. For example, we are using USDC as the stablecoin to do the global transactions. And then we also partner with SBI Holdings from Japan and Ripple, and then Visa to going to innovate the payment industry, especially in the B2B market. Next, please. Yeah, so here's our solution. So all the travel platform, for example, Rakuten.com or Jalan.com, they can simply integrate it with our payment platform. And then we will organize all of every transaction info and then help them to move their money from their existing banking account and then using the latest blockchain technology to send the payment to global. For example, I think Booking.com, they process millions of the orders monthly in order to send the money to global hotels in each month. So as I mentioned, that we have partnered with Circle using USDC, Visa, and then Ripple and the other banking system to using the solutions to send the money to global hotel and B&B. So in this case, let me take one example. For a payment transaction from Japan to Thailand, it only takes about 20 seconds using Ripple, and then the cost is only as few as low as probably within $5. Yeah, so I think that's the innovation that using the blockchain to disrupt the SWIFT. Next, please. Sorry, time is up. So unfortunately, please end this presentation. So. Yeah, sure, no problem. Okay. So you can see that the cost is reducing. Next, please. Yeah, so it's time for the questions. Oh, yeah, sure. Thank you for your presentation. It's amazing that you are in the blockchain business for more than 10 years. Obviously, you're one of the front runners, I guess. But what do you think the biggest risk in your business, to be honest? Yeah, I think the original concern is about the regulations. Sorry, I didn't mention about that part. The time is up. So we had actually spent lots of money on the regulation in United States, Japan, Singapore, and other countries, EU. Yeah, so we have actually acquiring the money service license in United States for more than 50 states and then the federal. And in Japan, we also obtaining the license to connect the API with the banks. And the same thing happens in other places. Yeah, but the most important thing is, I think in the future, hotel owners and B&B owners, they will be receiving their money with their digital wallet. Yeah, so they don't need to receive the money into the bank account. So we also have a wallet solution, and then for each of the transactions, we are using the global standard AML, KYC, and then the solutions to scan every transaction, even they are in the stable coins. Yeah, so I think we are working on to solve the risk to the business. Regulation is the most important part.
Thank you. So, I'm not very familiar with, hotel business myself, to be quite honest with you. So how bad is the issue of double booking from hotel standpoint? How does it change by using your solution? Can you give us a sense? Yeah, sure. Yeah. So I think for the general industry percentage, it's about 8 to 10%. Yeah. So for example, if you are in the peak season, book a hotel rooms in Japan, probably the room will be booked on other platform already, because they are not the refreshment rate for the online travel agencies is not every second. But we are using blockchain, which means every transaction will be updated immediately. Yeah, so I think we will be totally prevent the double bookings, which means if there's a hotel and the OTA, they are using our API in the future, the revenue will go up by 8 to 10% because we can prevent double bookings. That's fantastic. Hi, this is Hiro. I think it's brilliant. And I know the risk of the double booking. And a lot of the OTAs, a lot of hotels, they're suffering for the double booking and the risk of the losing customer for that. I think it's brilliant to bring the idea of the blockchain into the PM system, into the booking system. And also, my question was the regulation, but I think you already told me that. And I think probably just a timing for you, right? Do you think it's a good timing? When do you think your business is going to fly? Because many people do not understand the blockchain, and also the hotel side, right? Most of the hotel operation people are not very up to the technology yet. Maybe financial guys are more, allotted with that. How are you going to penetrate to those relatively conservative industry in terms of the technology? Yeah, so I think our solution is not only designed for the travel industry. Yeah, so we are actually helping some Japanese online teaching company to send the money to the global teachers. Yeah, so I think because we have different solutions in everywhere. For example, in Singapore, we partner with a company called Nian, so they can send the money to Southeast Asia and the global. And then we also have partner with Visa. So I think it's not like you can make the business in one day. We had actually prepared for 2 years, including the regulation. Let me rephrase the question. Do you think when your business is going to tip? Yeah, this year. Yeah, the payment. This year, you think this year your business is going to go and see the tipping points? Okay, thank you. Yes. Thank you, Darren, and then thank you, Dragon. So this is the end of our Startup Showcase Part 2. Sifun, are you in? Yes, here. And hi guys from Singapore. I have been watching this Startup Showcase with such interest. And so now this is the time for you to vote for your people's choice. And we're going to trigger the poll on the platform now. And just to give you a quick summary, okay, so we had Lego, which basically pivoted from a consumer travel app to a B2B, B2G service using Google Maps and Area Compass. And then we had Smart Ride, which is a B2B airport transfer service that's scaling across the world. Then we have Otatsutabi, which is an online platform matching volunteers with community and local businesses and paying the volunteers. And then we had Staylist, which is a meta search for vacation rentals in Japan, 6 million listings. And then we had Star Resort, which allows you to own a hotel room in Okinawa and other destinations. We had Tripla Corporation, which is a SaaS model for hospitality. We had Kotozna, which is a multilingual chat service, which is live at Marina Bay Sands in Singapore and being used exclusively by Japan Travel Bureau. And lastly, we just heard the Owlting Group, which is a blockchain trying to use deploying blockchain in travel to solve payments and create
an ecosystem around payments to unlock e-commerce in travel, been going at it for 11 years. So now it's time for you to vote your people's choice, and then we will announce your choice at the end of today. So now over to you.